Amigos de Afinauto, este es un Aveo 2014 que trae el jueguito aquí en el volante. Ven nada más este juego. Y ahorita lo tenemos desarmado, ya quitamos por aquí el claxon. Este lo quitas con un dado 22. Tenemos loquito. Sale. Quitamos el volante. Aquí hay que quitar la del mando de los limpiabrisas y direccionales. Son dos tornillos de cruz. Le quitamos uno. Realmente es para hacerlo más fácil, mis amigos. Y una vez que lo hacemos hacia un lado, aquí está el valero. Es el que tiene el juego. ¿Sale? Pues vamos a cambiar este valero. Y ahorita hago un video de lo que más tenemos que quitar también. Bien, aquí ya desconectamos todo. Quitamos el del switch también. Quitamos el del inmovilizador, del inmovilizador está afuera. Ah, no, este es el del inmol que está acá abajo, perdón. Es de la antena, creo que sí, algo así. Y ahora de aquí, miren, viene remachado, no se va a poder. En la parte de abajo vamos a tener que quitar, por lo que veo, primeramente vamos a quitar el yugo que está aquí, separarlo. Vamos a quitar las abrazaderas, esa que está ahí, esa que está allá, son dos, ese azul y aquel azul, ese que está allá. Y vamos a quitar los de aquí arriba, estos, que está aquí, ahí está otro, para quitar la columna completa. Ese va a ser el segundo paso. ¿Sale? Vamos a hacer una vista. Vamos a quitarlos. Bien, amigos, ya quitamos esta pieza que viene de la dirección. Ya salió. Y pues ya aquí nomás vamos a dejarla caer poquito. Ya la jalamos. Y prácticamente ahí nomás cuida no tronar cables. Listo. Ya tenemos prácticamente la mentada columna. Y aquí es donde va el valero. Sale, vamos a cambiarlo. Y así luce de esta manera. Adentro. A veces algo nos sirve estos videos por si alguien anda haciendo otra reparación, se da una idea, ¿no? Sale, amigos, para te sirve eso. Vamos a desarmar. Ok, amigos, aquí para sacarla lleva un segurito, lo quitas. Después de viene una rondana y una liga. Ya una vez que está esto fuera, pues ya aquí sale le das unos golpes aquí con un martillo de goma y ya te sale. Déjame, aquí lo podemos hacer. No tengo ahorita quien me ayude, pero vamos a ponerle y le voy a pegar en el suelo, ¿vale? Ya se separó. Vamos a quitarle esta. Obviamente quítale el seguro, de aquí, pone la llave. Y aquí ya sale. Ya sale aquí la barrita de la funda. Y listo. Ya tenemos aquí el problema. Esta parte de aquí. Ahí se ven los valeros desgranados allá adentro. Sale, aquí ya van los valeros. Vamos a conseguirlo. Mira, aquí está la tacita, el valero. Sale. Vamos a comprar la refacción. Bien, amigos, pues ya ahorita conseguimos la columna. Tenemos que cambiarle el cilindro para sacarlo. Si te fijas, va remachado. ¿Qué estoy haciendo yo? Con un esmeril.
hice una ranura aquí y solamente le doy con un desarmador, mira, y sacamos el tornillo. Luego vamos a hacer lo mismo, vamos a hacer de este lado para sacar este cilindro y poner el del original del carro, que viene siendo este. Ok, sale, es un tip de Afinauto. Bien amigos, ya tenemos las ranuras hechas en los dos, ya nomás es cuestión de quitarle los tornillos. De esta manera, y pues ya nomás vamos a se patina. Es que a veces grabar y estar trabajando es complicado. Bien, entonces vamos a quitarlo y vamos a pasar este para acá, pues este para acá, sale, para poner la columna. Esta fue de un deshuesadero, vamos a cambiarlo. Listo amigos, ya quitamos la abrazadera aquí, ya lo separamos y vamos a hacer el intercambio y vamos a volver a armar, ¿vale? Continuamos. Ok amigos, ya lo tenemos armado. Ya recuerda, como quitaste, va una liga, va una rondanita y va el seguro, ¿vale? Vamos a comenzar a ponerlo. Bien amigos de Afinauto, listo. Ya pusimos su volante. Para la columna, pues recuerda que fueron 4 tornillos 14, que primeramente pues van ahí, en ese de ahí. Cuando vayas a poner el volante, no te olvides de esta cejita. Y esta parte de aquí funciona como un amortiguador. Tienes que sacarlo para que te den estos 2 tornillos con estos 2 tornillos de aquí arriba, ¿vale? Y pues no olvides apretar también es 14, el que va a la cremallera de dirección. Ya una vez puesto, pues listo, empieza a conectar el switch, las direccionales, el tema del inmovilizador y por último pues su tuerca. Esta tuerca de aquí, esta la remueves, la aprietas, remueves con un dado. Es un dado 22, ya nada más hay que ponerle el claxon. Acuérdate que este va aquí, hay que ponerle su claxon y pues listo, y sus tapas de aquí arriba y de aquí abajo, ¿sale? Vamos a seguir armándolo.